Hello everyone, good morning. Appíngém kumríksudung, odokké ngo silo dusa monam dém ajak nolum léngkan bipé. Odokké ira odok agotte ira sojina sém kangkítoka arum papun punna dung ngok tani dé gítok danna letagai, 13 bosor kiye bong ngolu ire nighty sok dunama. Odokké ire, oke sojina sépak 13 bosor ki kabong. Oke ire 2 bosor pisote apun punbom kang ire. Odokké edanna dubong, odokké eibar kínggíp pundung, over pé pundung eibar. Sojina din do ire nighty ara sé sojinang sariuphale dura gutte nighty sé sojinang amíngong bong. Édémpé sojinang, rol dob lagi ma bona sojinang. Édémpé obora ire ara sé. Kire. Nolum ajak dusa monam dém léngkan bipé, yang kap modoji. Ye kangkítoka longko gokkai dé. Édé butter dém mol léngka longko kébong. 2-3 din ki kabong. Odokké freezer aro lénggela jejok lalen gela. Kokangém school lo tiffin pé pak bipai dak healthy dak. Odok talé appém líkgela pak mola dak. Abíra allo ngajak líkka. Allo ngajak líkge lokkai ka. Odokké yang kangkítoka. Kokang apa aibo marak. Odokké ngolu dolí ma bona. Ngo go damang ara sok. Apure dorak ngo dolí dan mang ekebare dolí mang ngo. Okai lamang am namure. Édém kamílo ngo apin kanong apak gepak dang dam pirak dolí mang. Kangkítoka sémpé mopa namma. Kínggi bos dak, okai butter modak awor ajak okai dak. Grind kori rak do ajak. Édépak besi time lagi mang kedek pak grind kori rak baru mixie lo. Kire gunam besi la, oke, accha majja jau gamba, okai gela, líkgela, rumal ko ki titpu líkpa namma. Gama mulo rajja ko okai ko bagabla dunggo, mane bagam mang. Bila ram accha pom líkpa nam pirak. Kangkítoka. Kangkano okai dak. Aga okai sura rampa crispy dak. Kangkítoka. Ngo mobbo ro dokumang. Gíangai mang am namure bong dola mang ngo. Kokang kérít kínggi paibo marak. Oke, school lo bitil dula rak, idli émpak mola rak, dosa mola rak, kangkítoka, aga gísa surak, aga okuk surak, kintu accha accha ko pomnigei panama bong, asiram pomnig gela, titpu lík gela, okai panama, butter dém lík panama. Kínggi bos dak kentek pa okai pak da namure bong. Time mai lobo mang roll rogom je butter dé dubo mule kentek pa idli dé pak kentek pa 10-15 minute lo mopak larak. Ire macca kempa gumi gumil gumo panam pirak oke dusa sajak time am lobo rak. Ero addi kopak lobo ma bona. Kangkítoka patol da amnam kentek pak nupak dang na. Patol pokkai da amnam kangkítoka. Édémpé crispy rak dopora am dak ngorung do inmal dolí mang ajau roke doma je. Ebar ko ida okai bokke South Indian tani ngolum doye pemna gokta kai buluk ke tu semmo pinnam morak. Odokké ngo dola mala ballung siraga boi amto mula unusual siraga boi kapuke doye namna odokké ngok tani rem bingap gel domoke ngom kapil doma namna ima pe mera namna talaru. Ngoluru na jau roke ngol doyin mang odokké dola mang am do na. Oke ngok tani re pak kínggi paibo morak kokang kérít modak rubong. Ngok tani re pak. Kangkítoka. Iddo.